Buscad silencio, oración y profundidad. Meditemos juntos la belleza de los salmos. Bienvenidos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor, te rogamos la fuerza de tu Espíritu para que en esta noche aprendamos a amar tus palabras más que cualquier otra palabra. Concédenos la sabiduría de tu Espíritu para que podamos inteligir estas palabras como procedentes de ti y concédenos a nosotros pasión por tu Evangelio, por Cristo nuestro Señor. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Bueno, en el encuentro de hoy nos acercaremos al Salmo 12, entre paréntesis 11. La edición del Padre Shekel tiene como título: Sálvanos, Señor, que se acaba la lealtad. Sálvanos, Señor, porque escasean los fieles, han desaparecido los leales entre los hombres. No hacen más que mentirse unos a otros, hablan con labios mentirosos y doblez de corazón. Que el Señor elimine los labios mentirosos y la lengua fanfarrona de los que dicen: la lengua es nuestra fuerza, nuestros labios son nuestra arma. ¿Quién será nuestro amo? El Señor responde por los sollozos del humilde, por el lamento del pobre. Ahora me levanto y daré la salvación a quien la ansía. Las palabras del Señor son palabras limpias, como plata purificada en el crisol, 7 veces de escoria depurada. Tú nos guardarás, Señor, nos librarás siempre de esa gente. Los malvados del entorno deambularán, colmo de vileza entre los hombres. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Entonces, como siempre, haremos un espacio de silencio, cada uno intente volver a meditar el texto, descubrir emociones, sentimientos y una posible estructura del mismo. Ese salmo es una súplica sobre el poder de la palabra. Es una súplica individual o colectiva según la versión, que tiene un tema extraordinariamente específico: el poder destructor de las palabras mentirosas y la pureza de la palabra de Dios. Es el único salmo del Salterio dedicado casi enteramente a este tema. El problema que describe no es la persecución física ni la enfermedad, sino algo más sutil y quizá más devastador: la mentira instalada como sistema, la doblez convertida en modo de vida y la lengua usada como arma de dominio. El Salmo abre con un plural: sálvanos, que indica una perspectiva comunitaria. No es solo el dolor de un individuo, sino el lamento de un grupo que se siente rodeado por un ambiente de falsedad generalizada. Habla de una sociedad, no solo de un conflicto personal.
En el encabezado, en el versículo primero, se dice en octava. El encabezado indica que el salmo se canta en octava, la misma indicación musical del Salmo 6, probablemente referida a un registro grave o a una modalidad musical específica. Como en los salmos anteriores, la atribución es a David. La indicación al director sugiere su uso litúrgico en el templo. El Salmo 11 concluía con la promesa de que los rectos verán el rostro del Señor y proclamaba que el Señor está en su templo santo y tiene su trono en el cielo. El Salmo 12 continúa ese hilo conductor. Si el Señor observa todo desde su trono, ¿por qué entonces la mentira parece imponerse? La respuesta del Salmo es que Dios no permanece indiferente. En el versículo 6 toma la palabra directamente para anunciar su intervención. La estructura. El Salmo tiene 4 movimientos bien definidos que giran alrededor del versículo central, el oráculo de Dios, el versículo 6. Como si todo el poema existiera para dar paso a esa respuesta divina. Hay un movimiento, unos versículos y un contenido. Primer movimiento, el clamor, versículos 2 y 3. El contenido, los fieles piden salvación porque la lealtad ha desaparecido y la mentira reina. Segundo movimiento, las palabras del mal, versículo 4 y 5. El orante denuncia a los fanfarrones y cita su proclama arrogante: ¿quién será nuestro amo? Tercero, el oráculo de Dios, que está en el versículo 6, y el contenido es: Dios toma la palabra, pone el gemido del pobre, toma la palabra por el gemido del pobre y se levanta para dar la salvación. Cuarto movimiento, la salvación, versículos 7 al 9. El contenido, las palabras de Dios son pura plata. Él nos guardará aunque los malvados sigan merodeando. La estructura tiene un centro absoluto, el versículo 6, donde Dios habla en primera persona. Todo lo que precede prepara ese momento, todo lo que sigue es consecuencia. El oráculo divino transforma el lamento en confianza. Hagamos un comentario al texto sagrado. Versos 2 y 3. Sálvanos, Señor. El grito inicial es clásico en el Salterio. Aparece también en el Salmo 20, 28 y 69. Pero la causa de la angustia no lo es. No se trata de una enfermedad ni de una persecución física, sino de la desaparición de los leales. El drama no es militar, sino moral. Afecta el corazón mismo de la convivencia. Los fieles en hebreo, los Hashidim, no son simplemente personas honradas o piadosas. El término procede de otra raíz, la palabra Hesed, que significa amor fiel, misericordia o leal a la alianza. Los Hashidim, es decir, los fieles, reflejan esa fidelidad de Dios en la historia. Son hombres y mujeres cuyas palabras inspira confianza y sostiene el tejido invisible sobre el que descansa toda la comunidad. Su desaparición no es un drama privado, sino el colapso del orden social. Una sociedad no se mantiene solo por sus leyes o instituciones, sino por la fidelidad cotidiana, la palabra dada, la confianza mutua, la honestidad y la verdad compartida.
Cuando éstas desaparecen, la convivencia comienza a desmoronarse desde dentro. Por eso el salmista no pide únicamente ayuda para sí mismo, sino que pide que Dios restaure el fundamento mismo de la vida común. Esta experiencia atraviesa toda la Escritura. Jeremías lamenta que cada uno engaña a su prójimo, Jeremías 9:3-4, y Miqueas constata esto en Miqueas 7:2, al decir: ha desaparecido del país el hombre fiel. Cuando la fidelidad humana se eclipsa, también se oscurece el reflejo de la fidelidad de Dios en medio del mundo. La descripción del versículo 3 es igualmente penetrante. Hablan con labios mentirosos y doblez de corazón. Literalmente el hebreo dice corazón y corazón, una imagen de la división interior del mentiroso. Antes de engañar a los demás, vive dividido él mismo, sobre sí mismo. Dice una cosa, piensa otra y termina perdiendo la unidad de su propio corazón. Así es un mentiroso en la Sagrada Escritura. En la antropología bíblica, el corazón es el centro de la inteligencia, la voluntad y las decisiones. Por eso la mentira no solo destruye la confianza social, también desintegra lentamente a quien la practica. Jesús retomará esta intuición cuando enseñe: sea su sí, sí, sea su no, no. Mateo 5:37, invitando a una vida en la que pensamiento, palabra y acción formen una sola realidad. El comienzo del Salmo conserva una sorprendente actualidad. La mentira puede convertirse en un ambiente que erosiona la confianza y vacila de valor la palabra dada. En ese contexto, el grito "Sálvanos, Señor" deja de ser solo la oración de quien ha sido engañado y se convierte en la súplica de toda comunidad que anhela volver a vivir sobre el fundamento de la verdad. Comentemos ahora los versículos 4 y 5. La lengua es nuestra fuerza. El orante pide que el Señor elimine los labios mentirosos y la lengua fanfarrona. Entonces el Salmo hace algo extraordinario. Cita directamente las palabras de los arrogantes. Es un recurso dramático muy eficaz. El poema le da voz a aquellos que revelan la lógica de lo que gobiernan. Lo que dicen constituye una auténtica proclama de poder. La lengua es nuestra fuerza, nuestros labios son nuestra arma. La expresión puede traducirse también como: con nuestra lengua prevaleceremos. No necesitan recurrir a la violencia física. Han descubierto que la palabra hábilmente manipulada puede ser más eficaz que cualquier espada. Quien domina el lenguaje termina muchas veces dominando también la percepción que los demás tienen de la realidad. El salmista describe así una forma de violencia silenciosa, pero profundamente destructiva. La mentira hiere sin dejar cicatrices visibles, pero destruye reputaciones, rompe la confianza, divide comunidades y manipula conciencias. No es casual que todo el conflicto del Salmo se desarrolle en el ámbito de la palabra. El verdadero campo de batalla es el lenguaje, las palabras dadas. Esta insistencia refleja una convicción profundamente bíblica. Dios crea, llama, bendice y salva mediante su palabra. Por eso utilizar el lenguaje para engañar supone pervertir uno de los dones más altos recibidos de Dios. La mentira no consiste solo en decir algo falso, sino en convertir la palabra, llamada a comunicar la verdad y a crear la comunión, en un instrumento de dominio. La conclusión lógica de esa arrogancia aparece en una pregunta:
¿quién será nuestro amo? No reconocen ninguna autoridad por encima de ellos. Su lengua se ha convertido en su propio Dios. Esta afirmación recuerda el Salmo 2. Rompamos sus ataduras. El rechazo de todo señorío, de Dios, de la ley y de la verdad, constituye la raíz del problema. Quien no reconoce a ningún amo termina creyéndose autorizado para dominar a los demás mediante las palabras. El Salmo conserva una sorprendente actualidad. Allí donde el lenguaje se convierte en propaganda, manipulación o instrumento de violencia o de poder, vuelve a escucharse la arrogancia de quienes afirman: la lengua es nuestra fuerza. Frente a esa pretensión, el Nuevo Testamento presentará a Cristo como el Verbo hecho carne, Juan 1:1, la palabra que no manipula, sino que revela la verdad y comunica la vida. Así el Salmo 12 contrapone dos maneras de entender la palabra: o como instrumento de dominio o como expresión de la verdad que salva. Esa palabra irrumpirá con fuerza en el versículo siguiente, cuando Dios mismo proclame: ahora me levanto. Hagamos un comentario del versículo 6, que es el corazón de este salmo, el oráculo de Dios. El versículo 6 constituye el centro absoluto del salmo y es uno de los pasajes más singulares del Salterio. Dios toma la palabra directamente dentro del poema. Después del clamor de los fieles y de la arrogancia de los fanfarrones, aparece una tercera voz, la única verdaderamente decisiva. Es un oráculo profético, anunciado en primera persona: ahora me levanto. Esta forma literaria es poco frecuente en los salmos, aunque se encuentra en el Salmo 2, 6, 9, o en el 60, 6, 8, o en el 110, 1. Le confiere al momento una fuerza extraordinaria. Cuando Dios habla, todas las demás palabras quedan relativizadas. El motivo de la intervención divina resulta igualmente significativo. Dios no responde, ante todo, a la insolencia de los fanfarrones, sino al sufrimiento de los indefensos. Dios responde por los sollozos del humilde, por el lamento del pobre. Mientras los poderosos confían en el poder de su lengua, los humildes solo poseen su clamor. Y es precisamente ese clamor el que mueve a Dios a intervenir. El Salmo revela así uno de los rasgos constantes de la revelación bíblica. Dios escucha de manera privilegiada la voz de quienes ya no tienen otra defensa que Dios mismo. La expresión ahora me levanto traduce un verbo hebreo, kum, que significa ponerse en pie para actuar e intervenir con decisión. No indica que Dios hubiese permanecido indiferente, sino que ha llegado el momento de una intervención visible y decisiva. Después del tiempo de la paciencia viene el tiempo de la acción. Existe además un marcado contraste entre las palabras de los fanfarrones y las de Dios. Ellos proclaman: ¿quién será nuestro amo? Dios no responde a su desafío con otra demostración de fuerza, sino con una promesa: daré la salvación a quien la ansía. La arrogancia humana pretende imponerse mediante discursos. La palabra de Dios, en cambio, realiza lo que anuncia. En un mundo dominado por la mentira, su voz inaugura un espacio de verdad, de justicia y de salvación. Leído a la luz del Nuevo Testamento, este oráculo alcanza su plenitud en Cristo. En él, Dios no solo habla en favor de los pobres, sino que viene personalmente a su encuentro. El ahora me levanto del Salmo anticipa la irrupción definitiva de la palabra de Dios en la historia para responder al clamor de la humanidad.
Detengámonos en el versículo 7. Como plata purificada 7 veces. Frente a las palabras contaminadas de los mentirosos, el orante eleva la mirada hacia la palabra del Señor. Las palabras del Señor son palabras limpias, como plata purificada en el crisol, 7 veces depurada. Después de escuchar la jactancia de los fanfarrones y el oráculo divino, el salmista extrae una conclusión. Mientras las palabras humanas pueden estar llenas de engaño, la palabra de Dios es absolutamente digna de confianza. La imagen procede del trabajo del metalúrgico. La plata extraída de la mina contiene impurezas, tierra, escoria y otros metales, que solo el fuego del crisol puede eliminar. Cuanto más refinado está el metal, mayor es su pureza y su valor. Al comparar la palabra de Dios con la plata purificada, el Salmo afirma que en ella no existe mezcla de alguna falsedad, ni hay ambigüedad o engaño. Dios dice exactamente lo que quiere decir y cumple fielmente lo que promete. La mención de plata purificada 7 veces no describe un procedimiento técnico, sino que emplea el simbolismo habitual de la Biblia. El número 7 expresa plenitud y perfección. La palabra del Señor está completamente purificada. No necesita corrección, aclaración ni rectificación. Frente al corazón y corazón de los mentirosos, Dios habla con un solo corazón. En él no hay distancia entre lo que dice y lo que hace. Esta imagen atraviesa toda la Escritura. Otros salmos afirman que la promesa del Señor es acrisolada, como el Salmo 18:31 o el Salmo 119:140. Y el libro de los Proverbios declara que toda palabra de Dios es acendrada, Proverbios 35. La Biblia presenta así la verdad divina como algo probado por el fuego y plenamente fiable. Pero para la vida espiritual, la imagen del crisol posee también un valor simbólico. Así como el fuego separa la plata de la escoria, la palabra de Dios purifica el corazón humano, desenmascara nuestras falsas seguridades y nos conduce a una vida más auténtica. Quien se deja iluminar por ella aprende poco a poco a hablar con la misma transparencia que caracteriza al Señor. Ahora detengámonos en los versículos 8 y 9. Tú nos aguardarás. El Salmo concluye con la serenidad que ha nacido del oráculo divino. Después de escuchar la promesa del Señor, el orante puede afirmar con confianza: tú nos guardarás, Señor, nos librarás siempre de esa gente. La seguridad ya no descansa en un cambio de circunstancias, sino en la fidelidad de la palabra de Dios que Él ha pronunciado. Sin embargo, el versículo final introduce una paradoja significativa. Los malvados del entorno deambularán, colmo de vileza entre los hombres. La realidad exterior no ha cambiado. Los arrogantes continúan presentes y la corrupción sigue extendida. Dios no elimina de inmediato el mal ni hace desaparecer a los mentirosos. Lo que ha cambiado es la mirada del orante. Antes contemplaba un mundo dominado por la mentira y experimentaba la angustia de quien se siente abandonado. Ahora contempla el mismo mundo, pero desde la confianza nacida de la palabra de Dios. La fe no consiste en negar la existencia del mal, sino en descubrir que ésta ya no tiene la última palabra. Esta tensión atraviesa toda la Escritura. Los creyentes viven entre una promesa ya recibida y un cumplimiento todavía esperado. Dios ha hablado y su salvación ha comenzado, pero el mal continúa actuando hasta su derrota final.
El Salmo 12 enseña así una confianza profundamente realista. No ignora la oscuridad del mundo, pero tampoco le concede la victoria. Leído desde el Nuevo Testamento, este final encuentra su plenitud en la esperanza cristiana. Cristo ha vencido definitivamente al pecado y a la muerte, pero la Iglesia continúa caminando en medio de un mundo donde la mentira y la injusticia siguen presentes. Como el salmista, el creyente aprende a vivir apoyado no en las apariencias, sino en la certeza de que la palabra de Dios permanece firme y nunca deja sin cumplimiento sus promesas. Algunas claves poéticas de este salmo. La primera, la palabra es el campo de batalla. Una de las particularidades más llamativas del salmo es que todo ocurre en el plano de las palabras. Labios, lengua, mentira, doblez, fanfarrón, grito, lamento, oráculo, palabras puras. No hay imágenes de armas físicas, ni ejércitos, ni catástrofes naturales. El combate es únicamente verbal y la victoria también. La respuesta de Dios a la palabra contaminada de los mentirosos es una palabra más limpia y más poderosa. Hay una progresión del silencio a la palabra. El Salmo 2 está construido como un itinerario en el que distintas palabras se suceden hasta desembocar en la única que posee autoridad definitiva. Comienza el grito angustiado de los fieles: «Sálvanos, Señor». Continúa con las palabras arrogantes de los fanfarrones y alcanza su punto culminante cuando Dios rompe el silencio con su oráculo: «Ahora me levanto». A partir de ese momento ya no vuelven a escucharse las voces de los impíos. Permanece únicamente la confianza del orante en la palabra del Señor. Este recorrido revela una de las intuiciones más profundas del poema. El mal parece dominar mientras solo resuenan las palabras humanas, pero pierde su aparente poder cuando Dios habla. La última palabra no pertenece a la mentira, sino a la verdad de Dios. El Salmo conduce así al lector desde el ruido de un mundo dominado por discursos engañosos hasta el silencio confiado que nace de haber escuchado la voz del Señor. El 7 como número de perfección. La plata refinada 7 veces no describe un proceso técnico exacto. El número 7 en la Biblia designa la perfección o totalidad. Decir que la palabra de Dios está purificada 7 veces, es decir, que está purificada completamente, sin residuo alguno de impureza. Es el máximo de la imagen metalúrgica. No hay más refinamiento posible, no hay más escoria que eliminar. El nombre del Señor como eje del poema. El nombre del Señor, que ya saben que es el tetragrama divino, aparece 5 veces en 9 versículos, distribuidos estratégicamente. Al inicio, en el versículo 2, como respuesta a los mentirosos en el versículo 4, en el oráculo en el versículo 6, en la afirmación de la pureza de su palabra en el versículo 7 y en la expresión de confianza en el versículo 8. Esta presencia repetitiva del nombre divino contrasta con una ausencia en las palabras de los fanfarrones. Ellos no pronuncian el nombre de Dios porque no reconocen ningún Señor. Algunas relaciones bíblicas con este salmo. Los profetas ante la mentira generalizada. El Salmo 12 no es el primero en lamentarse de la desaparición de los fieles y la proliferación de la mentira. Los profetas lo dijeron antes con imágenes igualmente fuertes, como Jeremías 9:3-4, quien dice: «Guárdese cada uno de su prójimo, no se fíen del hermano, porque el hermano pone zancadillas,
y al prójimo anda difamando. Se estafan unos a otros y no dicen la verdad. Miqueas lo dice con una economía que recuerda el Salmo. Miqueas 7:2. Ha desaparecido del país el hombre leal. No queda un hombre honrado. En ambos casos, la constatación profética no lleva al pesimismo, sino a la interpelación a Dios. Si la fidelidad humana falla, la fidelidad divina permanece como el único fundamento posible. Santiago 3:1-12, quien habla del poder destructivo de la lengua. El paralelo neotestamentario más directo al Salmo 12 es el capítulo 3 de la Carta de Santiago, donde el apóstol desarrolla con una riqueza de imágenes comparable a la del Salmo el poder destructor de la lengua. Lo leo. La lengua es un miembro pequeño y sin embargo se gloría de grandes cosas. Mirad qué pequeño fuego abrasa un bosque tan grande. La lengua también es fuego. Con ella bendecimos al Señor y Padre, y con ella maldecimos a los hombres hechos a imagen de Dios. Aunque Santiago no cita explícitamente el Salmo 12, ambos textos comparten un mismo diagnóstico. La lengua, siendo el miembro más pequeño del cuerpo, posee un enorme poder para hacer el bien y para hacer el mal. La raíz del problema no está en la lengua misma, sino en el corazón que la dirige. La palabra revela el interior de la persona y puede convertirse tanto en instrumento de comunicación como de división. La carta de Santiago puede leerse en este sentido, como el comentario neotestamentario al Salmo 12. Mientras el salmista contrapone las palabras engañosas de los hombres a la palabra del Señor, que es pura como plata refinada, Santiago muestra que la solución no consiste solo en controlar la lengua, sino en recibir la sabiduría que viene de Dios, que es capaz de purificar el corazón del que brotan nuestras palabras. Juan 8:44. El diablo es mentiroso y es padre de la mentira. Jesús, en su discurso sobre la verdad y la mentira en el Evangelio de Juan, sitúa la raíz de toda falsedad en el mismo origen. El diablo es mentiroso y es padre de la mentira. La fanfarronada del Salmo 12 tiene en la visión de Juan su raíz más profunda. Es la voz de quien ha elegido seguir al padre de mentira en lugar de seguir al padre de la verdad. La alternativa no es simplemente entre honradez y deshonestidad, sino entre dos paternidades, dos fuentes de lenguaje y dos modos de seguir. O se sigue al padre de la mentira, o se sigue al padre de la verdad eterna. Juan 1:14, el verbo encarnado, la palabra purificada. La promesa del versículo 7, la palabra de Dios como plata refinada, encuentra su complemento definitivo en el prólogo de San Juan. La palabra de Dios no solo es pura como el metal más noble, sino que se hace carne y habita entre nosotros. En Cristo la palabra divina entra en la historia humana de manera irrevocable. La mentira que el Salmo 12 denuncia encuentra su derrota no en un decreto, sino en una encarnación. La verdad misma se hace visible y alcanzable y conviviente. La palabra refinada del versículo 7 anticipa el que dirá: yo soy el camino, la verdad y la vida. Última relación bíblica, Isaías 55, 10, 11. La palabra que nunca vuelve vacía. El Salmo 12 proclama que las palabras del Señor son plata purificada 7 veces. Isaías desarrolla esta misma convicción desde otra imagen igualmente poderosa. Como baja la lluvia y la nieve del cielo,
Así mi palabra no volverá a mí vacía, sino que cumplirá mi voluntad y llevará a cabo mi encargo. Mientras la palabra humana puede resultar engañosa e ineficaz, la palabra de Dios posee una eficacia intrínseca. Realiza aquello que anuncia. El oráculo del versículo 6 no es una promesa incierta, sino una palabra que comienza a obrar desde el mismo instante en que Dios la pronuncia. Por eso el salmista puede terminar el poema con la confianza. La salvación no depende de la fuerza del hombre, sino de la fidelidad de la palabra divina. Algunos elementos para nuestra lectura espiritual. El Salmo 12 enseña que la lucha espiritual más profunda no se libra con armas físicas, sino que se libra en el corazón con palabras. Las palabras forman mundos, crean realidades, destruyen personas y comunidades, o las construyen. El orante que reza este salmo se sitúa en ese campo de batalla, no como un combatiente más, sino como alguien que ha comprendido que la única respuesta a la mentira institucionalizada es la palabra de Dios. La constatación del versículo 2, han desaparecido los leales entre los hombres, es una hipérbole emotiva que expresa el sentimiento real de quienes han vivido muchas traiciones y muchas desilusiones. No es necesariamente una verdad estadística, es una verdad existencial, y el Salmo la recoge sin censura. La queja exagerada también tiene lugar en la oración. Pero hay algo más en la desaparición de los ashidim, de los fieles, quienes debían sostener la alianza y la verdad, se pasan al bando de la mentira. El daño no es solo moral, sino teológico. La fidelidad humana es imagen de la fidelidad divina. Cuando aquella desaparece, se borra también esta imagen. Por eso el grito "sálvanos" apunta más allá de la situación inmediata. Es un clamor por la restauración del orden de la verdad. La imagen del crisol en el versículo 7 no solo es una afirmación sobre la calidad de la palabra de Dios, es también una propuesta de vida. Quien quiere ser portavoz de esa palabra necesita pasar por el mismo proceso de refinamiento. Jeremías, que experimentó la palabra divina como fuego y gozo, Jeremías 15:16, escuchó también este desafío: si separas lo precioso de la escoria, tú serás mi portavoz. Jeremías 15:19. La autenticidad en el uso de la palabra exige un proceso de purificación interior continuo. El Salmo 12 no solo invita a confiar en la palabra de Dios, también propone dejar que esa palabra transforme nuestro propio modo de hablar. El recorrido del Salmo comienza denunciando una lengua dividida y termina contemplando una palabra sin escoria ni doblez. La verdadera conversión consiste en pasar de las palabras que manipulan a las palabras que edifican, de la duplicidad del corazón y corazón a la sencillez de un corazón unificado por la verdad. Quien escucha con frecuencia la palabra del Señor aprende poco a poco a hablar con mayor transparencia, fidelidad y misericordia. El rostro de Dios en este salmo. El Salmo 12 presenta un Dios que escucha el gemido de los humildes y se levanta por ellos, que habla con una voz sin doblez ni escoria, que guarda a los suyos en medio de un ambiente de falsedad generalizada. Es el Dios cuya palabra es garantía más sólida que cualquier estructura humana. Y es también el Dios que se niega a permanecer callado cuando los poderosos dicen: ¿quién será nuestro amo?
Responde con su propio oráculo, con su propia palabra, que vale más que todas las palabras de los fanfarrones juntos. ¿Qué nos podemos llevar de este salmo para la vida? El Salmo 12 es uno de los más actuales y más urgentes. Vivimos en una época en que el poder de la palabra, a través de los medios de comunicación, de las redes sociales, de la publicidad y de la propaganda, han alcanzado dimensiones que el salmista no podía imaginar, pero que él ya describió con precisión. La lengua como arma, los labios como fuerza y la mentira como sistema de dominio. El concepto de posverdad, la idea de que las emociones y las percepciones fabricadas importan más que los hechos verificables, es la versión contemporánea de lo que el Salmo describe cuando cita a los fanfarrones diciendo: la lengua es nuestra fuerza. En política, en publicidad, en las redes sociales, quien controla el lenguaje y las narrativas detenta un poder real sobre millones de personas. El Salmo nombra ese fenómeno con precisión y lo pone bajo el juicio de Dios. Pero el Salmo no solo diagnostica, propone. Frente a la mentira institucionalizada, la respuesta no es el cinismo, decir que todas las palabras son igualmente falsas, sino decir la confianza en que existe una palabra pura, sin escoria, que no engaña ni manipula. Y esa confianza se traduce en una ética concreta: vivir con un solo corazón, vivir sin doblez de palabra, hablando de modo que lo que se dice corresponda a lo que se piensa y a lo que se hace. La invitación del Salmo no termina en denunciar la mentira de los demás. Comienza por examinar nuestro propio lenguaje. Cada conversación, cada mensaje, cada comentario en las redes sociales o cada palabra pronunciada sobre otra persona contribuye a construir una cultura de la verdad o una cultura de la sospecha y de la mentira. El creyente está llamado a ser artesano de confianza, hablando con un solo corazón y rechazando toda forma de calumnia, manipulación o difamación. En un mundo saturado de palabras, el testimonio más elocuente puede ser una palabra sencilla, verdadera y fiel. Para orar y para reflexionar, estas son algunas preguntas que nos puede suscitar el Salmo a nosotros. ¿He experimentado el dolor de ver desaparecer los leales en alguna comunidad o relación cercana? ¿En qué ámbitos de mi vida uso la palabra con doblez de corazón? Digo una cosa y pienso otra. Reconozco en mi contexto social, político, mediático, a quienes dicen la lengua es nuestra fuerza, ¿quién será nuestro amo? ¿Experimento la palabra de Dios como algo puro y confiable, o me cuesta distinguirla del ruido de tantas otras palabras? ¿Qué proceso de refinamiento necesita mi propio uso de la palabra para que sea más limpio y más fiel a la verdad? ¿He escuchado alguna vez el oráculo del versículo 6? Ahora me levanto, como respuesta de Dios a mi propia angustia. ¿Cómo cuido la calidad de mi lenguaje en mis relaciones cotidianas, con la familia, en el trabajo, en las redes? ¿Qué me dice la imagen del crisol sobre mi propia relación con la palabra de Dios? ¿Cuándo rezar este salmo?
Cuando sentimos que nos rodea la mentira, la falsedad y la manipulación. Cuando la corrupción parece imponerse y los fieles escasean. Cuando necesitamos purificar nuestro propio uso de la palabra, como oración por los pobres y humildes que sufren la violencia verbal del poder. En tiempos de campaña electoral o de manipulación mediática intensa. Cuando trabajamos en comunicación, educación o predicación y queremos ser instrumentos de la verdad. Como examen de conciencia sobre nuestra vida de fe y nuestra honradez verbal. Cuando queremos renovar nuestra confianza en la palabra de Dios frente al ruido de tantas otras palabras. Algunos para saber más. El oráculo de Dios en primera persona dentro de un salmo como este en el versículo 6 es un recurso muy poco frecuente en el Salterio. Además del Salmo 12 ocurre en el Salmo 2, versículos 6 y 9, y en el versículo 60, 6, 8, en el versículo 75, 3 al 6, y en el versículo 110, 1. La rareza del recurso subraya la solemnidad del momento. Cuando Dios toma la palabra en medio del lamento humano, algo decisivo ha ocurrido. La verdad en la tradición cristiana. La reflexión del Salmo 12 sobre la palabra encuentra un amplio desarrollo en la tradición cristiana. San Agustín dedicó un tratado entero a la mentira, donde sostiene que toda falsedad hiere tanto a quien la escucha como a quien la pronuncia. El Catecismo de la Iglesia Católica, al comentar el 8º mandamiento, numerales 24:64 al 25:13, recuerda que la vocación del cristiano consiste en vivir y hablar según la verdad, porque Cristo mismo es el camino, la verdad y la vida. Terminemos con esta oración. Digámoslas juntos. Señor, me rodean las palabras. Muchas de ellas están llenas de escoria. Dicen una cosa y esconden otra. Prometen lo que no cumplirán. Adulan para manipular. Fanfarronean para dominar. Y a veces yo mismo hablo con doblez de corazón. A veces mi lengua no corresponde a lo que pienso ni a lo que hago. Por eso clamo, sálvanos, Señor, por los que sufren la violencia de las palabras mentirosas, por los que han sido engañados por la propaganda de los poderosos, por los que ya no saben en qué creer. Tus palabras son plata refinada, sin escoria, sin doblez. Lo que dices y lo que haces son la misma cosa. Refina mi lengua, purifícame en el crisol de tu verdad y hazme capaz de hablar con un solo corazón como tú hablas, limpio, fiel, sin trampa. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, ahora y siempre por los siglos de los siglos. Amén. El Señor esté con ustedes. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y les acompañe siempre. Buscad silencio, oración y profundidad. Meditemos juntos la belleza de los salmos.